baby, hopy a seks. Nigdy nie poradził spokopić po jakiemu potrzeby seksualne hopów są blank insze od tego babskiego seksualnego przymusu. Wszystkie te pierdoły o Marsie i Wenus są pewnikiem o kant dupy łoszczać. Nigdy też nie poradził ich wymiarkować, po jakiemu hopy poradzą są w gangu myśleć racjonalnie, mownie. W uńskim tydniu poszedł ze moim starym do Prikolona. Poczliśmy się tam pod sztepdeką głoskać, macać byle kaj. Byłek ci już tak rozhajcowany, gorki jak 100 pierunów. Myślałeś, co i moja babeczka też już srogi gefil, skuli tego, i że to, co robiliśmy, miało ci prób seksualno grundlaga. Jednakowoż, Razinku, w tym augenbliku moja baba powiedziała ci kumie. Posłuchaj, no chopie, ja teroski blank nie mam lustu, szkrapki na to, co by się dupczyć, co by się swadźbić. Ja chcaj, no co byś mnie wziął w ramia. Dobra, odpowiedziałeś i no co? Na co usłyszałeś, no jak myślicie co? To przeca blank klar. Ty, hopie, blank einfach nie zdobył se sprawy z emocjonalnych, gefilnych potrzebów kobiet. Na ostatku dałeś se spokój, osmolułeś, ustąpiłeś. Nie mogę tej nocy podobczyć, nie miałeś seksu i po okamžiku uschnąłeś. Na drugi dzień poszedł ze moim starym do jakiegoś srogiego centrum handlowego na sprawunki. Zajrzałeś ci tak na nia, tej pasowała 3 gryfne, szykowniste, ale 100 pierońsko drogie klajdy. Skuli tego, i że nie poradziła uzdać, w to unej się podobał, rzeknąłeś, co by wzięła wszystkie 3 kecki. Nie uwierzyła właśnie ucholu i namówiono, przekabacono bez moje pełne wyrozumienie słowecka, dała do wymiarkowania co do nowych klajdów, począł Unii przedsam z nowych szczewików, bali te we Schaufenstrze, sum wywercie, no 600 złotoków. Na to rzeknąłeś, i że ona isto prawie. Zatem przelazowali mnie wiele sztandu ze klino, Tomasz Mukoma, ona wartko podlazła ku srogiemu Ausztelongowi i wróciła się ze diamentową kolierą. Gdybyście mogli uwidzieć, była ona w niebo wzięto, blanko całbrowano. Pewnikiem myślała, co znogła przyszłych łogowa, zwariował, ale tak prawdą było to uny ganz egal, tak się miarkuje, tak się mienia, co uny popsował, poprznił wszystkie szimle myślenia filozoficznego, na wtorych się do teroska spirała. Kejuzaj powiedziałeś, ja, i dociepnąłeś, szykownisto ta kolio. Teroski była ci dziepiro seksualnie oshajcowano. Ludzie, hopy, jej gębulka objawiała, pokazywała tyle uczuciów, tyle gefilów i że naisto musielibyście to naisto na własne oczy uwidzieć. W tym też okamžiku powiedziała tym jej najgryfniejszym uśmiechem. Pójdź, idziemy za roski ku kasie zapłacić. Procno mi było prasknąć śmiechem, tej powiedział Echuny tak, nie, moja ty roztomiło, nie, ja teroski blank nie mam handzi tego wszystkiego ci sprawić. Jej fresa zbladła jak ściana, se barzy wtedy, kej dociepnąłeś. Mam ino srogachny lust, wielko ochota na to, co byś mnie wzięła w ramia. Hej ze wściekłości, nowiści, wnet ci już miała puknąć jak krupniok. Wciąłeś ostatni gwoźdź do tego. Ty tak naisto doprawdy nie zdobył se sprawy ze finansowych możliwości hopów. Coś mi się zdo, i że tak ungefähr do 2017 roku nie będę miał z nią seksu, nie będę się mógł z nią dupczyć. Eugen z Pnioku.